Poco et la rivière aux crocodiles. Karine Tournade. Poco était une petite fille, la plus petite de son village. Elle n'avait ni papa, ni maman, ni frère, ni sœur. Car Poco était aussi la plus seule de tout son village. Le chef avait désigné Bouala, la belle-mère de Poco, pour prendre soin de la fillette. Mais la vieille femme était encore plus méchante qu'un lion enragé. Elle n'offrait jamais rien à manger à Poco, mais lui donnait de grands coups de bâton et l'obligeait à travailler du matin au soir. Un jour, elle remit à Poco un gros maillet, qui servait à piler le mil, et lui dit « Rends-toi au Kilibundé, la rivière aux crocodiles, et va me laver ce maillet. Ramène-le si propre que je puisse me voir dedans. Allez, dépêche-toi. » Désespérée, la petite Poco éclata en sanglots. Elle n'en croyait pas toutes ses petites oreilles. La rivière était très éloignée, mais aussi très dangereuse. Elle regorgeait de serpents, crocodiles et autres animaux féroces. « Voilà est décidément trop méchante, » se dit-elle. « En m'envoyant là-bas, elle sait bien qu'elle ne me reverra plus. Tous ceux qui se sont aventurés jusqu'à la rivière aux crocodiles n'en sont jamais revenus. » Toutefois, la fillette redoutait tant les colères de sa méchante belle-mère qu'elle partit pour le Kilibundé. Elle s'enfonça dans la forêt épaisse et sombre qui débordait de bruits redoutables et d'ombres effrayantes. En chemin, au cœur de la nuit et au fin fond de la brousse, elle tomba nez à nez avec un lion féroce. Le fauve dévoila ses crocs redoutables et gronda dans un rugissement terrible. « Qui es-tu et où vas-tu » Poco, malgré sa peur effroyable, parvint à chanter d'une voix douce et mélodieuse. « Poco est mon nom, je n'ai pas de mère. Je vais à la rivière pour laver ce maillet. À la rivière aux crocodiles, ma belle-mère m'a envoyé. Seuls les hyènes et les lions s'y rendent pour boire. Serpents et crocodiles aiment y dormir le soir. »« Alors va, Poco, enfant sans mère, dit le lion. Tu n'as plus rien à craindre. Je m'appelle Wassa, et je veillerai à ce que tu ne sois pas inquiété par les lions et les hyènes lorsqu'ils iront boire. » La petite Poco poursuivit son chemin et finit par découvrir, dissimulée derrière d'épaisses broussailles, la rivière qu'elle redoutait tant. Un crocodile vieux et répugnant fit jaillir d'un bond sa tête hors de l'eau, tout en faisant claquer ses dents longues et pointues comme des poignards. Il s'écria « Qui es-tu et où vas-tu » Poco, malgré sa peur effroyable, parvint à chanter d'une voix douce et mélodieuse la même chanson. « Alors va, Poco, enfant sans mère, » répondit le crocodile, « tu n'as plus rien à craindre. Je m'appelle Pulokanga, et je veillerai à ce que tu ne sois pas inquiété par les serpents et les crocodiles qui dorment dans la rivière. » Rassurée, la fillette s'agenouilla au bord de l'eau et y plongea son lourd maillet. Mais ses mains étaient si petites et son maillet si gros qu'il glissa, s'échappa et disparut d'un coup dans la rivière. Poco éclata en sanglots. Il lui était impossible de rentrer chez elle sans son maillet. Soudain, le crocodile, armé d'un large sourire, bondit et lui tendit un nouveau maillet, tout propre et entièrement incrusté d'or et d'argent. « Prends ce maillet et emporte-le chez toi, Poco, enfant sans mère. Montre-le à tout ton village, afin que chacun sache que le grand Kilibundé, roi de la rivière aux crocodiles, est ton ami. » Poco le remercia. Sur le chemin du retour,
la fillette rencontra de nouveau Wassa le lion, qui se reposait à l'ombre d'un grand baobab. « Donne-moi ce maillet, Poco, enfant sans mère. Il est bien trop lourd pour toi. Je vais t'aider à le porter jusqu'à ton village, afin que tout le monde sache que le grand Kilibundé, roi de la rivière aux crocodiles, est ton ami. » Poco gagna ainsi sa maison à dos de lion et présenta le maillet à sa belle-mère. Lorsqu'elle découvrit l'objet, l'affreuse mégère n'en crut pas ses yeux. « Où l'as-tu trouvé ?» lui demanda-t-elle envieuse. La petite fille répondit simplement qu'elle l'avait trouvé dans la rivière aux crocodiles. Tandis qu'elle s'enfonçait dans la brousse, elle aperçut le lion Wassa qui venait à sa rencontre. « Qui es-tu et où vas-tu » rugit-il en se léchant les babines avec appétit. La méchante femme, pétrifiée d'effroi, ne parvenait pas à articuler un seul mot. Elle prit ses jambes à son cou et disparut derrière d'épais feuillages. Le lion, la voyant ainsi déguerpir, riait de tous ses crocs. Une fois parvenue à la rivière, elle fit une seconde et fâcheuse rencontre. Pulokanga, le crocodile, surgit entre les hautes herbes. La gueule béante et les yeux vengeurs, il grogna « Qui es-tu et où vas-tu » La méchante femme, glacée d'horreur, prit ses jambes à son cou et tenta de fuir en longeant la rivière. Mais sa course ne fut pas longue. Elle fut bien vite encerclée par les lions, les hyènes, les crocodiles et les serpents du Kilibundé. Tous les habitants de la rivière crièrent en chœur. « Poco, l'enfant sans mère, peut venir laver son maillet à la rivière, car le grand Kilibundé, roi de la rivière, est son ami. Mais pour toi, méchante femme, Kilibundé signifie la mort. »